Mi, bék ilée tapeugah keulebihan beuseulawat geutanyoe rasakan keupada umat akhir zaman. Entak manusia pertama Nabi Adam pernah merasakan seulawat keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuingat ulôn tuan, pada keutika Allah Taala neuciptakan Siti Hawa dari tuleueng rusok wie Nabi Adam. Seudangkan watée nyan Nabi Adam dalam keuadaan teungeut. Jaga Nabi Adam, meunan jaga Nabi Adam mi geukalon Siti Hawa cukôp tari. Meuheuet di dalam até Nabi Adam neukeuneuk seuntuh Siti Hawa. Geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Adam, tahan olehmu, wahai Adam." Geutanyong watée nyan lé Nabi Adam bak malaikat Jibril, "Padahal Allah Taala kan neuciptakan Hawa untuk ulôn." Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Beutôi gata, wahai Adam, teutapi seuteulah gata bayeue jeulamé." Geutanyong lé Nabi Adam bak Jibril, "Peue jeulamé teuma nyang payah lôn bayeue?" Geuseuôt lé malaikat Jibril, "Gata meuseulaweuet keupada Muhammad seubanyak tiga kali." Nyan lam saboh riwayat, Teungku. Ho neumimi likot hana deungoe lé nyoe? Ah, jeuet, mungken ka teungeut nyoe. Jadi, lam riwayat nyang laén geupeugah, nyang putra geupeugah Teungku meutuwah, pada keutika Nabi Adam meuheuet neukeuneuk seuntuh Siti Hawa. Watée nyan Teungku watée ka keuneuk seuntuh Siti Hawa, geulakée jeulamé oleh Siti Hawa. Peue geulakée jeulamé? Geutanyong lé malaikat, lé Nabi Adam bak Allah, "Ya Allah, peue jeulamé teuma nyang payah lôn bayeue, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Gata meuseulaweuet keupada Muhammad seubanyak 30 kali," dalam riwayat nyang laén. Sama dengan berbicara berselawat kepada Nabi Muhammad, kon geutanyoe mantong Teungku, umat akhir zaman, entak bak manusia pertama Nabi Adam pernah merasakan kelebihan berselawat kepada Nabi Muhammad. Jinoe tatamong mi di dalam silsilah nasab Nabi. Mangat abéh keudeh, mangat selesai masalah Maulid Nabi malam nyoe, mangat lahé Nabi. Ka siap mi? Nyoe tatamong dalam silsilah nasab untuk tapeulahé Nabi. Ka siap likot? Nyan neudeungoe beugét. Pada ketika Allah Taala neuciptakan Siti Hawa, supaya tetap Siti Hawa kepada Nabi Adam, dan neuciptakan oleh Allah Taala Nabi Adam supaya tetap Nabi Adam kepada Siti Hawa, maka tercurahlah keberkatan Nabi Adam watée nyan kepada Siti Hawa. Neumeulahirkan Siti Hawa 40 boh aneuëk dalam 20 goe neumeungandong. Meumandum aneuëk Nabi Adam dalam keuadaan keumbar, keucuali Syits. Mi, rupanya Syits hana keumbar, sidroe geuduek di dalam kandongan. Pakon meunan geupeugét lé Allah? Kareuna geupeumulia Syits. Rot seukira-kira geupeulahir nubuwah rot pihak Syits. Meunan ka meuninggai watée nyan ka wafeuet Nabi Adam, maka nalah Nabi Syits merupakan orang yang menerima wasiat daripada Nabi Adam. Mi, peue wasiat Nabi Adam kepada Nabi Syits? Geukheun lé Nabi Adam, "Jangan kamu letakkan akan ini Nur Muhammad kecuali kepada wanita-wanita yang suci." Senantiasalah berlaku wasiat Nabi Adam dari satu kurun kepada kurun yang lain, sehingga geupeutunai oleh Allah Taala akan nur Nabi Muhammad kepada Hasyim. Nyak. Ho teuh. Pak nek Nabi Muhammad nyang keudua soe? Hai. Pak nek Nabi Muhammad nyang keudua soe? Ha? Hasyim, ya kan? Hasyim. Hasyim pak nek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang keudua. Neudeungoe beu. Watée nyan meuninggai Teungku Abdu Manaf. Meuninggai Abdu Manaf, geuangkatlah Hasyim lé ureuëng Meukah sebagai peumimpin Meukah dalam keuadaan muda, gohlom kawin. Nyan watée nyan geulakée idhin oleh Hasyim untuk neujak beurniaga keudeh u nanggroe Syam bak rakyat nyang di Meukah. Beudôh Hasyim Teungku geujak rot Madinah, geutransit di Madinah, geupiôh di Madinah. Meudeuh teuk sidroe ureuëng inong teungoh geubeulanja bak pasar. Cukôp tari ureuëng inong nyan teungoh geubeulanja-beulanja bak pasar. Geutanyong watée nyan lé Hasyim, peue geutanyong bak ngon geuh. Hai, soe lé ureuëng inong nyan nyang beulanja nyan cukôp tari, seumeu udeb hantom kukalon dumnan ureuëng inong tari. Seuôt lé ngon geuh Hasyim. Hasyim, bék macam-macam. Nyan keuturonan bangsawan, keuturonan mulia, ureuëng kaya raya. Lé Hasyim hana geujak deungoe ngon, geumeurumpok watée nyan Hasyim deungon ureuëng inong nyang teungoh geubeulanja bak pasar. Geutanyong, "Keupeue tabeulanja le-le that?" Geujaweueb lé ngon geuh, "Keu kawôm lôn." Teuingat geuh lé Hasyim ka cocok, di geuhnyan ureuëng pakoe kawôm di Meukah, meurumpok ureuëng pakoe kawôm lom di Madinah, kheun kapah that tapeukrab. Geutanyong, "Keupeue teuma tabeulanja le-le that?" "Keu kawôm lôn," geujaweueb. Ahli nyan teungku meutuwah. Geutanyong lom lé Hasyim, "Peue ka na suami teuh?" Nyan ban geutanyong lé Hasyim. Geujaweueb lé ureuëng inong nyan, "Ka na, tapi ka meuninggai." Rupanya janda keumbang teungku. Keupeue teuma adak janda sabab tari keu nyoe? Nyan, kôb tari teungku Bunda Salma. Hasyim teungku galak keu Bunda Salma kareuna tari that. Bunda Salma teungku meutuwah. Gobnyan janda keumbang gohlom na aneuk. Watée nyan teungku meutuwah, peue tatanyong teuma, meunoe geupeugah lam riwayat. Rupanya Bunda Salma tari that geupeugah lam riwayat, dumna tari. Seandainya Bunda Salma geulewat ikeue unta imeurot, nyan ipiôh imeurot unta. Galak ai teungku keu Bunda Salma. Teuhah babah unta meunyoe ikalon Bunda Salma, lagak that-that ureuëng. Teuma ka hana ureuëng geudong tampue tari dumnan. Na ureuëng ron tan lewat ikeue-keue leumo imeurot teungku teuhah babah ikeue ateueh ureuëng ron na. Hana, teuma na nyang seuôt lam kawan. Na ilong na, teungku lewat-lewat ikeue keubeue, ikeue leumo teuhah babah ikeue lông. Nyan kon galak i. Yoi, geujak moto Chevrolet, beudak-beudak murah, keunong ujeuen ilée bak muka, geupike lawan, ineuk pok nyan. Kon galak i. Keu ka ilée, alhamdulillah, hasil pendekatan watée nyan Hasyim deungon Bunda Salma, jadeh neumeukawen Hasyim. Tapi saboh persyaratan, nyak, hai nyak, nyak, nyak taduek-duek, beuh. Hasil watée nyan pendekatan Hasyim deungon Bunda Salma, alhamdulillah jadeh kawen. Teutapi deungon saboh persyaratan nyang geupeugét lé tuan, "Nyak Hasyim, jeuet tameukawen deungon aneuk lôn, tapi saboh persyaratan, han jeuet meulahirkan keucuali bak kamoe." Rupanya persyaratan tuan nyang geupeugét lé Hasyim sigohlom meukawen, nyang peutimang madeueng meunyoe meukawen ngon aneuk lôn, kamoe. Hai mak droe dara barô. Teuma meunyoe nyan persyaratan ka hana brat, Teungku. Meunyoe aneuk muda lawét nyoe, Teungku, meunyoe nyan persyaratan, ci habéh paih. Ikheun lom bak tuan, hana peue, mak peumpeuh ju bak droeneuh inan. Nyan aneuk muda lawét nyoe hana péng. Nyan, rupanya, Teungku, alhamdulillah, jadeh geumeukawen Hasyim deungon Bunda Salma. Meunan lheueh geumeukawen Hasyim deungon Bunda Salma, hana jadeh geujak Hasyim geujak beurniaga u nanggroe Syam. Geuwoe watée nyan Hasyim keudeh u Meukah. Geujak bulan madu, Teungku, keudeh u Meukah. Singkat cerita, meunan ka hamil besar Bunda Salma, Teungku, di Meukah. Teuingat geuh lé Hasyim persyaratan tuan geuh dilée awai, han jeuet meulahirkan keucuali bak kamoe. Ka geucok keusimpulan lé Hasyim, puwoe, Teungku, peurumoh neuh keudeh bak tuan neuh u Madinah. Trok u Madinah geutitép, Teungku, peurumoh neuh bak tuan neuh. Kareuna persyaratan tuan geuh dilée awai han jeuet meulahirkan keucuali bak kamoe. Ahli nyan neubeudôh Hasyim, neubeurangkat keudeh u nanggroe Syam, neujak beurniaga Hasyim. Pada keutika Hasyim ka troh, Teungku meutuwah, u Ghuzzah, meuninggai Hasyim neuwoe bak Allah. Aneuk geuh gohlom lahé, Teungku meutuwah, droe geuh ka neuwoe bak Allah. Rupanya, Teungku, Hasyim pak nèk Nabi nyang keudua, nyoe awai meuninggai sigohlom lahé aneuk. Mi, mantong deungoe. Ilikot kiban, nyang sagoe nyoe balée nyoe kiban mantong deungoe. Neupike ka teungeut kadang. Ka. Jadi, dudoe singkat cerita ka lahé, Teungku, aneuk Hasyim bak Bunda Salma di Madinah. Meunan ka lahé aneuk Hasyim geuboh nama deungon nama Syaibah. Pakon geuboh nama deungon nama Syaibah, Mi? Dikarenakan na siôn ôk putéh lam ulée Syaibah, meujeureulah ban saboh ulée, meucahya ban saboh ulée. Ka kheueh geumeuhôi Teungku di Madinah Syaibah keunoe, Syaibah keudeh. Óh watée nyan ka rayeuk Teungku Syaibah geumeu'en abée, geumeu'en ngon-ngon geuh. Watée geumeu'en-meu'en ngon-ngon, watée nyan peue keujadian? Na ureuëng Meukah sidroe meuwét-wét hinan di Madinah, geumeurantô geukalon teuk. Syaibah cukôp tari, cukôp galak geukalon. Sangkeng tari that geuputoe watée nyan galak geuh. Geutanyong bak ngon nyak, "Nyoe soe nyoe?" Ijaweueb lé ngon nyan, "Syaibah, aneuëk dari Hasyim." Teuingat geuh di ureuëng nyan, "Peue na Hasyim laén ilée?" Meugeuwoe teuh lé ureuëng Meukah nyang meuwét-wét di Madinah meurantô nyan, geujak meurumpok deungon Al-Muttalib bak Sakhra, bak batée raya teungoh geuduek-duek di Meukah. Geukheun bak Al-Muttalib, Al-Muttalib nyoe paman Syaibah. "Al-Muttalib, Al-Muttalib, na kukalon sidroe aneuëk miet hideh di Madinah, ipeugah lé ngon jih aneuëk daripada Hasyim. Ék na aneuëk miet laén?" Geutanyong lé Al-Muttalib, "Pat kakalon?" "Hideh di Madinah." Geubalab unta Teungku Al-Muttalib, keudeh meusawak u Madinah. Nyoe keuh disinoe beda-beda riwayat. Na nyang peugah riwayat geuturi lé Al-Muttalib Syaibah aneuëk dari Hasyim, nyoe geuturi deungon jalan geuturi langsong. Pakon geuturi langsong? Karena mirip that-that Teungku Syaibah deungon ayah Hasyim. Na riwayat nyang menyatakan geuturi deungon jalan geutanyong bak ngon, geutanyong bak ngon nyak. Kutanyong bak gata, nyan soe? Syaibah aneuëk dari Hasyim. Geukheun watée nyan lé Al-Muttalib, "Lôn nyoe paman si Syaibah. Lôn nyoe paman si Syaibah." Nyan keuh watée nyan ikheun lé aneuëk miet nyan, paih le akai aneuëk miet nyan. "Hai, keupeue neutanyong Syaibah ilée ka bunoe? Neuneuk cok keu droeneuh nyoe." Nyan keuh watée nyan tadasar di ateueh riwayat nyan keuh lé Al-Muttalib, yo geuh takot geuhalang lé Bunda Salma. Geukheun lé aneuëk miet nyan, "Meunyoe neuneuk cok keu droeneuh, meunyoe geuteupeue lé mak jih han geubi." Geucok unta lé Al-Muttalib, geupeuatrét, geupeuduek Teungku Syaibah di ateueh rueng unta, geupeuplueng laju u Meukah. Nyoe keuh disinoe pada keutika Syaibah ka trok keudeh u Meukah Teungku meutuwah, meubalek nama. Pakon meubalek nan Teungku? Karena meucab that ureuëng Meukah bak teumanyong. Geukheun lé ureuëng Meukah, "Al-Muttalib, Al-Muttalib, soe neulikot nyan?" Geujaweueb lé Al-Muttalib, "Lamiet lôn." Ka kheueh watée nyan ka Syaibah lamiet Al-Muttalib. Meunyoe tarok ngon bahasa Arab, Abdul Muttalib. Ka kheueh di Meukah nama beliau, yaitu Syaibah, trok keudeh u Madinah. Geuhôi lé, trok di Madinah, yaitu nama Syaibah, trok keudeh u Meukah, Teungku, geubalek nama lé ureuëng Meukah. Lamiet Al-Muttalib, meunyoe bahasa Arab, Abdul Muttalib. Keuneuk lahé Nabi tu. Keuneuk lahé Nabi. Ka meusoe Teungku pak nèk Nabi Muhammad nyang peurtama? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Keungka, singkat cerita, Abdul Muttalib Teungku ka peumuda. Ka rayeuk Teungku gobnyan ka jeuet keu aneuëk muda. Meunan ka rayeuk Teungku meutuwah Abdul Muttalib, nyan keuh watée nyan geuangkat lé ureuëng Meukah Abdul Muttalib untuk menjadi pemimpin Meukah. Sebab Meukah awai geupimpin lé paman Abdul Muttalib nyang bernama Al-Muttalib, PJ sementara geulantoe Hasyim. Meunan meuninggai Al-Muttalib, geuangkat lé ureuëng Meukah Abdul Muttalib untuk menjadi pemimpin Meukah. Hana, Abdul Muttalib rupanya geuangkat sebagai pemimpin Meukah dalam keadaan muda, gohlom kawen. Geumeukawen Abdul Muttalib limong boh peurumoh Teungku meutuwah. Padum boh peurumoh Abdul Muttalib? Limong, limong boh. Salah sidroe daripada peurumoh Abdul Muttalib na nyang namanya Fatimah binti Amrin. Meunan ka na aneuëk Abdul Muttalib watée nyan Teungku 9 boh ya agam, 9 boh ya agam. Watée ka na aneuëk Abdul Muttalib 9 boh ya agam, peue tatanyong Teungku meutuwah, meuheuet lam até Abdul Muttalib beuna aneuëk geunab 10, ban mandum peurumoh Abdul Muttalib ka na aneuëk agam. Cuma bak peurumoh nyang namanya Fatimah binti Amrin, nyoe barô na cuma dua boh. Meuheuet lam até beugeunab 10, geumeuaneuëk-aneuëk na hai tem geunab neuh keu 10. Ka kheueh watée nyan geucok keusimpulan meugeumeukaôi teuh. Kiban geumeukawen, Teungku? Geukheun watée nyan lé Abdul Muttalib, "Jika seandainya Allah Ta'ala neupeuseumpurna aneuëk agam lôn geunab 10, maka lôn sie salah sidroe dari awaknyan di geuneuring Ka'bah." Hana meutreb pih lé geumeukawen nyan lahé ju saboh teuk lumpah tari ureuëng. Itulah yang namanya Abdullah. Ka keuneuk lahé Nabi kan? Soe, Teungku? Abdullah. Nyang gawat, lé Abdul Muttalib watée ka lahé Abdullah kaôi gohlom peuglah-peuglah. Watée ka lahé Abdullah gohlom peuglah-peuglah kaôi sampoe ka rayeuk Abdullah meugeuéh di geuneuring Ka'bah. Nyan watée geuéh di geuneuring Ka'bah meulumpoe teuntang kaôi nyan, geubeudôh geujak sie saboh kibah. Geuéh lom di geuneuring Ka'bah, geumeulumpoe lom teuntang kaôi nyan, geubeudôh geujak sie saboh sapi muda. Geuéh lom di geuneuring Ka'bah, mantong cit lumpoe, geubeudôh geujak sie saboh unta raya. Saboh unta raya. Geuéh lom di geuneuring Ka'bah, mantong cit lumpoe, geubeudôh geujak tanyong bak ngon. Hai ngon, ngon lôn ka peugah sigoe masalah kaôi nyang ka lheueh lôn meukaôi. Peue lé kusie mangat seuleusai masalah kaôi nyan? Ka keuh watée nyan Teungku meutuwah peue keujadian, seuôt ngon, hai peue nyang neumeukaôi kon nyan neusie. Ka keumah, nyoe ka maté aneuëk teusang. Ka keuh lé Abdul Muttalib geuhôi Teungku meutuwah, soe geuhôi? Ban 10 droe aneuëk agam. Geuhôi geupeugah teuntang kaôi nyan. Nyang gawat, aneuëk Abdul Muttalib ban 10 goe, ban 10 droe seutuju ateueh kaôi nyan, nyan nyang gawat. Aneuëk Abdul Muttalib seutia, ban 10 droe seutuju ateueh kaôi nyan, Teungku. Teuma meunyoe aneuëk geutanyoe tapeugah nyan buet putôh takue, Teungku, keuneuk muafakat ban 10 untuk sie geutanyoe. Hai dong, Teungku, malam nyan saboh-saboh saho deuh lheueh. U Malaya, u Singapura, Teungku, Thailand, langue laôt, Teungku, igét ikab ingkeu ié keuneuk putôh takue. Nyan aneuëk geutanyoe hana seutia. Ka keuh meugeuundi lé Abdul Muttalib, iteubiet, Teungku, soe? Abdullah. Di ureuëng Meukah, Teungku, nyan di Abdul Muttalib cukup sayang geuh. Keu soe sangat sayang geuh? Keu Abdullah. Di ureuëng Meukah pih hanjeuet teupéh angén nunggu Abdullah. Meunyoe laén cit sie mandum ju, apalagi ya si Lahab nyan. Na i Lahab saboh lam kawan nyan cit payah taputôh takue, ampam tateupeue akai dudoe, ha. Ka keuh Teungku meutuwah, geupike lé Abdul Muttalib kiban cara nyoe. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Aci cok dua ôn keureutah." Geutuléh bak siôn keureutah nyang nama Abdullah, bak siôn keureutah teuk geutuléh 100 boh unta. Geuundi watée nyan, meunan geuundi, jiteubiet hasé undian 100 boh unta. Sama dengan 100 boh unta sebagai pengganti Abdullah. Bahkan Nabi Muhammad geuakui keudroe geuh, "Lôn aneuëk dari dua nyang diseumbelih." Nyang phon, itulah Ismail. Sabab pak aneuëk Nabi Muhammad, Teungku, teumasok Nabi Ismail. Nyang keudua, itulah Abdullah. Simak bagoe mi. Ka teungeut nilai likot nyoe. Beu teuk keuneuk lahé Nabi Muhammad. Pada ketika Abdullah telah neubantu ayah dalam neumenyembelih kaôi. Neulewat watée nyan Abdullah di geuneuring Ka'bah. Geujak Abdullah di geuneuring Ka'bah. Lewat dikeue sidroe ureuëng inong dari Bani Asad bin Abdil Uzza nyang nama beliau adalah Kutailah. Kutailah nyoe cukup galak, Teungku, keu Abdullah. Pakon galak that Kutailah keu Abdullah? Meuheuet lam até geuh, geuneuk kandong nur nyang na dalam diri Abdullah beuberpindah keupada Kutailah. Dumna cinta Kutailah keupada Abdullah, sampai-sampai, Teungku, hai geutheun, payah nampakkan isi hatinya. Watée nyan, Teungku, Kutailah geusindir Abdullah untuk menjadi Abdullah sebagai suami untuk Kutailah. Geukheun, "Bagi engkau, wahai Abdullah, bagaikan unta yang engkau sembelih sebagai tebusan untuk diri engkau, yang jatuh unta itu di atas diriku sekarang." Nyan ureuëng inong mulia, Teungku. Ureuëng inong mulia meunyoe galak geukheun linto, nyoe hana geutembak langsong, menyindir. Kon lagée aneuëk dara lawét nyoe, Teungku. Ieu linto saboh bak FB meukeunong, ipeutreun nyang meukeunong ieu ju keudeh bak Messenger, ikheun, "I love you." Nyan hana mulia, Teungku. Teuma di Abdullah cukup mulia, ureuëng hana embong kon lagée aneuk muda lawét nyoe watée tembak lé ureuëng inong sang-sang, ié derajat bacut saho ngon rohit. Padahai lagée rangkang. Nyang keu watée nyan Teungku meutuah geukheun oleh Abdullah, "Ana ma'a abi." Lôn lagée kheun bapak lôn dalam menentukan jodoh. Ilôn masalah jodoh, wahai kutai lahai, kupulang keu yah ku. Toh nyang geutunyok lé ayah lôn, itulah jodoh lôn. Beudôh watée nyan Teungku meutuah Abdullah deungon Abdul Muttalib meunan lheueh neuseumbeulih unta beurangkat ureuëng nyan Teungku meutuah keudeh u jalan meunuju Madinah. Geujak meurumpok deungon sidroe ureuëng nyang beunama Wahab, nyang bak Wahab nyoe na aneuëk inong cukup tari inong nyang beunama Bunda Aminah. Keuneuk lahé nyak, hai. Keuneuk lahé Nabi Muhammad. Nyoe hana gét ka deungoe nyoe, han lahé malam nyoe lôn ceurita. Ka kan? Ka siap kan? Geupeugah lam riwayat nyan, geupeunikah lé Wahab aneuëk inong na Aminah keupada Abdullah nyoe bak rumoh droe geuh Wahab. Seudangkan geudukhul bak rumoh Abdullah. Nyan keu watée nyan nibak beungoh uroe tadasarkan di ateueh riwayat nyan. Teujadi peumindahan nur Nabi Muhammad ilée nibak malam Senin, nibak beungoh uroe geuteubiet Abdullah. Meunan geuteubiet Abdullah Teungku hana geuteupeue nur Muhammad hana lé sajan geuh. Geu-eu teuh ureuëng-ureuëng inong Meukah beubeda deungon dilée-dilée awai. Beurokon ureuëng-ureuëng inong Meukah sabe-sabe geusindir geuh nyan. Trok bak beungoh nyan hana geusindir, meupikiran. Geutanyong watée nyan, soe tanyong Teungku meutuah? Geutanyong lé Abdullah bak ureuëng inong Meukah. Nyan keuh nibak beungoh uroe geuteubiet Abdullah Teungku meutuah. Nyan keuh ban geu-eu ureuëng-ureuëng inong Meukah hana geusindir lé gobnyan lagée dilée-dilée awai. Lam-lam hana geusindir nyan meupikiran geuh lé Abdullah, "Pakon lé ureuëng inong Meukah hana isindirkan lôn sebagaimana disindir dilée-dilée awai?" Geucok keusimpulan watée nyan oleh Abdullah geutanyong, "Ho teuh ureuëng-ureuëng inong Meukah, pakon awak-awak gata hana tasindirkan lôn sebagaimana tasindir dilée-dilée awai?" Seuôt ureuëng inong nyang beuhe lam kawan, "Hai Abdullah, beurokon kamoe nyoe peureulée keu droeneuh kareuna na nur dalam diri droeneuh. Uroe nyoe nur nyan hana lé dalam diri droeneuh. Maka kamoe uroe nyoe hana peureulée lé keu droeneuh." Meunyoe tadasarkan di ateueh riwayat nyang laén Teungku, pernikahan, soe Teungku, nikah Abdullah deungon Bunda Aminah di rumoh Abdul Muttalib. That ingat lé watée nyan Teungku. Lé Abdul Muttalib nibak malam Jumaat akhé buleuen Rajab geupeugét pesta i rumoh, pesta pernikahan, geuundang mandum-mandum ureuëng-ureuëng Meukah untuk jak saksikan pernikahan Abdullah deungon Bunda Aminah. Meusapat ureuëng-ureuëng Meukah. Geucok Teungku nyan Wahab seukeuluwarga geupuwoe keunoe u rumoh Abdul Muttalib. Meunan ka troh ureuëng-ureuëng Meukah mandum jamé nyang geuundang. Geupeunikah lé Wahab aneuëk inong neu Bunda Aminah. Keu soe neupeunikah Teungku meutuah? Yaitu keupada Abdullah. Ka. Mi. Pajan Teungku peumindahan nur Nabi Muhammad ateueh dasar riwayat nyang laén? Nibak malam Jumaat akhé buleuen Rajab. Meunan lheueh geupeunikah lé Abdul Muttalib aneuëk inong neu Bunda Aminah keupada Abdullah. Nyan keuh watée nyan nyang gawat, peureuté ureuëng-ureuëng Meukah hana woe. Hana geuwoe Teungku, geuduek keudroe keunan galak keu Abdullah. Nyang keuh watée hana geuwoe-woe nyan, geukheun oleh Abdul Muttalib. Peue geukheun oleh Abdul Muttalib, "Ho teuh ureuëng-ureuëng Meukah, nyoe ka jeuet tamuwoe-woe. Nikah ka seuleusai." Barô geumuwoe-woe ureuëng Meukah Teungku meutuah. Mi, nyang gawat kon, Abdullah watée kutika ka lheueh nikah, nyang gawat bah hana geutamong lam kama malée geuh. Hai, ho neuh. Abdullah watée ka lheueh nikah han geutem tamong lam kama malée geuh. Malée geuh that-that Teungku. Han geujeuet tamong, geuyue lé Abdul Muttalib, "Nyak, nyak Abdullah, gata ka lheueh nikah bék lé di luwa. Nyoe ka jeuet tatamong lam kama." Han geujeuet tamong, malée geuh. Kon lagée aneuk muda lawét nyoe Teungku watée ka lheueh nikah Teungku. Nyan malam peurtama hana jiteupeue salam ngon tuan, keudeh lam kama aju. Singoh beungoh barô jiteubiet Teungku. Meurupa-rupa teuh sodok bung ya tuan. Nyang keu watée nyan Teungku meutuah, peue tatanyong teuma, geukheun lé Fatimah binti Amrin, "Hai, neuminah keudeh droen bah lôn yue kadang malée, ya Abdullah." Geumeusyair Teungku Fatimah binti Amrin, abéh saboh-saboh bét meuiseuk punggong bacut-bacut, abéh syair, hana lé Teungku Abdullah di luwa. Ho ka Abdullah ka lam kama. Teuma meunyoe ureuëng ka lam kama, kiban taneuk peugah teuma ureuëng lam kama meukon tameuluem. Hana teuoh peugah bak ureuëng lam kama, ka nyoe. Nyan keuh nibak malam Jumat Teungku meutuah, teujadilah pemindahan nur Nabi Muhammad nibak malam Jumat akhé buleuen Rajab dari diri Abdullah ke dalam diri Bunda Aminah. Singkat cerita, pada ketika Rasulullah telah berada di dalam kandungan Bunda Aminah, maka terjadilah perkara yang luar biasa watée nyan. Peue perkara yang luar biasa, Teungku meutuah? Perkara yang luar biasa yang terjadi pada ketika Rasulullah telah berada dalam kandungan Bunda Aminah. Langit dan bumi memberitahu yang bahwa Nabi Muhammad telah berada di dalam kandungan Bunda Aminah. Nyang lagée lam kitab Al-Barzanji na geupeugah, nibak beungoh uroe jipot angén seupôi-seupôi basah setelah sekian lama gersang. Dan ubena bak-bak kayée ka item timoh, dan ubena boh-boh kayée ka item masak, dan jipeutoe droe ubena bak-bak kayée kepada ureuëng nyang meumetik buah-buahan pada bak kayée tersebut. Nyang keempat nyan, hal nyan termasuk bahagian daripada perkara yang luar biasa pada ketika Rasulullah telah berada di dalam kandungan Bunda Aminah. Langit dan bumi saling memberitahu di antara satu sama lain yang bahwa Nabi Muhammad telah berada di dalam kandungan Bunda Aminah. Dan ubena eungkot-eungkot nyang na di dalam laôt saling bertemu ka lheueh MoU di Helsinki, Teungku. Eungkot ié meurumpok ngon jeureubok, Teungku, han putôh ulée jeureubok. Kaméng meurumpok, Teungku, ngon rimueng, juga kaméng han tinggai goe. Seulamat, Teungku meutuah. Memberitahu mereka itu di antara satu sama lain yang bahwa Nabi Muhammad telah berada di dalam kandungan Bunda Aminah. Singkat cerita, Teungku meutuah. 7 uroe Rasulullah berada di dalam kandungan Bunda Aminah, meukeucék beurita bansaboh Meukah, pat-pat nyang geuduek ureuëng inong hana peumbahasan laén. Hai, Aminah ka mumé. Oh neuh, Aminah ka mumé. Hana peumbahasan laén, Aminah ka mumé, Teungku, bak 7 uroe Rasulullah berada di dalam kandungan Bunda Aminah. Nyang brat cit ureuëng inong nyang masalah mumé gob, Teungku. Óh watée hana mumé gob ka buek geuh. Óh watée ka mumé gob geukheun aneuëk i luwa kandongan. Eh, pane i luwa kandongan, i luwa nikah. Óh watée Teungku ka lheueh aneuëk gob, ka buek geukheun lé aneuëk lagée aneuëk reunyeun. Gohlom kreueh ngieng nyoe ka lahé laén, nyan ureuëng inong. Meunan ka meukeucék beurita masa Meukah Bunda Aminah teungoh meungandong, meutrok teuh beurita keupada Abdul Muttalib. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Nyak Abdullah, jak mita beulanja keudeh, puwoe keu ayah mangat tapeugét acara pesta." Nyan keuh watée nyan Teungku meutuah, beudôh Abdullah beurangkat keudeh u nanggroe Syam geumita raseuki. Meunan ka na raseuki geuwoe Teungku Abdullah, rot Madinah geuwoe. Watée nyan lé Abdullah keunong angén seuuem di dalam peurjalanan. Nyan keuh watée keunong angén seuuem di dalam peurjalanan, geuwoe Abdullah Teungku keunan u Madinah, hana trok u Meukah, geumeuneutap di Madinah Teungku meutuah. Keunong angén seuuem di dalam peurjalanan. Geupeutimang watée nyan Abdullah lé keuluwarga bapak neuh, sabab bapak Abdullah Teungku nama beliau adalah, yaitu Abdul Muttalib. Aneuëk Abdul Muttalib nyoe aneuëk Bunda Salma peurumoh Hasyim, ureuëng Bani Najjar. Nyang tukang peutimang watée nyan Abdullah itulah ureuëng Bani Najjar di Madinah. 2 buleuen Rasulullah di dalam kandongan meulinggai bapak neuh Abdullah di Madinah. Seudeh Bunda Aminah Teungku meutuah. Ho neuh mi, seudeh Bunda Aminah kareuna aneuëk teuh gohlom lahé barô 2 buleuen tameungandong, geutanyoe lakoe ka neuwoe bak Allah. Alah na ruh-ruh suci watée nyan. Mi. Bunda Aminah watée kutika neukandong Rasulullah. Bunda Aminah watée kutika neukandong Rasulullah ka meulinggai Abdullah nyan Teungku. Alah na ruh-ruh suci, ruh para nabi geujak takziah. Lagée ureuëng droeneuh cit, nyang watée na sakét-sakét teungku ngon ka neujak nyan peue nan nyan. Watée neujak bak ngon-ngon sakét peue nan nyan, peue arti takziah? Tajak peusaba ureuëng nyang teutimpa musibah. Ureuëng nyang ka teutimpa musibah nyan tajak peusaba geukheun takziah. Takheun bak-bak ureuëng sakét. Ho neuh, watée lôn kalon droeneuh, mungken lam minggu nyoe insya Allah ka sapat ngon kamoe neujak beuet lagée biasa. Ka göt keuseuhatan droeneuh. Insya Allah droen ka beuraktivitas lagée biasa lam minggu nyoe, insya Allah. Nyan kon mangat até ureuëng-ureuëng sakét. Bék neujak kheun bak ureuëng sakét, ladôm geujak kheun bak ureuëng sakét. Hai, watée lôn kalon droeneuh aki keumong laju-laju nyoe keuh. Keubiasaan kon ureuëng keumong aki nyoe jantong. Nyoe bak taeuhi sang hai lingkeue teungku poh-poh 10 uroe, kadang poh 5 beungoh ka ipeugah peungumuman. Nyan geukheun bak ureuëng sakét, maté ureuëng sakét. Nyan ulok-ulok kon takziah. Nyan kon ka mupat. Trok ruh-ruh suci watée nyang geukheun oleh ruh para nabi sallallahu alaihi wasallam kiban geukheun. يا آمنة قد حملت بسيد العالمين وخير البرية. Wahai Aminah, keubiet ka gata kandong deungon panghulée alam dan seugét-gét manusia. Leupie até Bunda Aminah karena na takziah daripada ruh para-para nabi. Singkat cerita, Teungku meutuah. 7 buleuen Rasulullah berada di dalam kandungan. Peue keujadian 7 buleuen watée keutika Rasulullah berada di dalam kandungan? Ka icah Teungku Abrahah. Ubena teuntra Abrahah. Pakon ka ilhab teuntra Abrahah? Karena di Meukah Teungku na Ka'bah. Seuluruh peunjuru daerah geujak keunan u Meukah, geujak saweue Ka'bah. Teuma watée geujak saweue Ka'bah ka hana geujak ngon jaroe soe, kon geumé péng geumeubloe Teungku di Meukah. Kaya ureuëng-ureuëng Meukah, cemburu ureuëng Yaman keu ureuëng Meukah, karena di Meukah kabeh kaya-kaya ureuëng. Lagée ureuëng droeneuh cit Teungku meutuah, cemburu keu ureuëng jong blang. Ijong blang Teungku meutuah, na laôt ureuëng nyoe geumeukat jagong-jagong Teungku, geusilék sawoh bék ôk bak jagong geupeubloe 12 ribée, habéh kaya ureuëng jong blang. Mubuet ureuëng Geudong Tampo geupeugét waterbom laôt mini nyoe, ngon bagah kaya geuh. Nyang keuh meunan cit Teungku meutuah watée nyan ureuëng Meukah kabeh kaya cemburu ureuëng Yaman, nyang paleng brat cemburu itulah Abrahah. Beungéh Abrahah, ipeugét teuh gereja 200 kilo meuhabéh. 200 neuk mutiara agat itadah Teungku meutuah. Peue tujuan? Ineuk anti ureuëng Meukah. Watée nyan na ureuëng Meukah meuwot Yaman sidroe, geukalon beukateuen Abrahah. Nyoe sang ineuk anti ata awak droe. Meugeumubuet teuh ban ka lheueh gereja geucok kotoran binatang meugeucét bak bintéh lé ureuëng Meukah. Abéh geucét, meunyoe jeuet nyan Teungku geucét pane na ureuëng tamong u dalam kon asée. Itamong asée u dalam yak lieh ék. Yak lieh ék bak bintéh Teungku meutuah. Abéh Teungku meuilhak bak ijak Abrahah keunan bai kalon. Ka paloe asée lagée dalam. Nyoe hana laén buet meunoe keucuali cit buet ureuëng Meukah. Beungéh watée nyan Abrahah dipeusapat 20 ribée teuntara, 201 gajah, dibeurangkat Teungku ineuk le Ka'bah. Ijak teuh Abrahah deungon teuntaranya keudeh u Meukah. Pada keutika ka sampai u Meukah, watée nyan jihôi lhée droe tokoh Meukah. Soe lhée droe tokoh Meukah Teungku? Nyang peurtama peumimpin Meukah Abdul Muttalib, nyang keudua Utsman, nyang keulhée Mas'ud. Nyan tokoh-tokoh Meukah. Watée nyan ikheun lé Abrahah, "Kamoe meujak keunoe uroe nyoe tujuan kon meuneuk meupaké ngon ureuëng droeneuh, teutapi kamoe jak keunoe tujuan adalah untuk kamoe neuk le Ka'bah." Seuôt Abdul Muttalib, "Meunyoe ka neuk le Ka'bah, unta lôn ilée ka peulheueh." Ikheun lé Abrahah leumpah bangai peumimpin Meukah, "Taneuk le Ka'bah, unta yue peulheueh." Seuôt lé Abdul Muttalib, "Unta nyan na po i lôn, Ka'bah nyan na po i cit. Meunyoe awak kah ka neuk le Ka'bah nyan ka lheueh laju meunyoe hase, meunyoe han hase mangat ka rasa eunteuk." Nyan keuh watée nyan Teungku meutuah, ipeulheueh unta Abdul Muttalib, geubeurangkat Abdul Muttalib meunuju seuputaran Ka'bah. Geupeugah peungumuman, "Ho teuh ureuëng Meukah mandum meungungsi, meungungsi. Yeh, Abrahah ineuk le Ka'bah, takot diinjak-injak geutanyoe oleh, yaitu teuntara Abrahah dan gajah Abrahah." Beudôh ureuëng-ureuëng Meukah watée nyan, nyoe keuneuk lahé Nabi, deungoe beugét. Beudôh ureuëng-ureuëng Meukah, Teungku meutuwah, ho geujak meungungsi keudeh u geuneureng-geuneureng bukét, u binéh-binéh bukét keudeh geujak meungungsi. Nyan keuh watée nyan na ureuëng Meukah cukôp peuhe lam kawan sidroe. Geujak sah bak geulinyueng gajah, peue geukheun, "Hai gajah hai, bék macam-macam kah. Nyoe tanoh hareuem, Ka'bah nyan na po ih, binasa keuh teuk." Abéh geusah, trok bak gajah 200 sa, ban geujangak u ateueh ka Abraha, han keumah nyoe, meunyoe tasah nyoe iteupeue abéh, iteupeue maté lé Abraha, geubeurangkat ju ureuëng Meukah nyan. Nyan keuh watée nyan, Teungku meutuwah, dipacu gajah oleh Abraha dan oleh teuntara Abraha. Han item plueng di gajah meutuwah nyan, Teungku. Dilingiek u wie, dilingiek u uneuen, han item plueng. Yo, itakot maté binasa sabab ka lheueh geusah lé ureuëng-ureuëng Meukah bunoe. Nyan keuh watée nyan, Teungku meutuwah, deuh takalon rot Laôt Mirah, geukirém bala teuntara Allah, itulah burung ababil. Nyang bak babah burung ababil tersebut na sineuk batée keurikil. Icruk, Teungku, batée keurikil nyan lé tairan ababil, lé burung ababil, keunong teuntara Abraha, keunong gajah, maté teuntara Abraha, dan gajah pun ikut maté seuketika. Nyang na seulamat buat seumeuntara waktu, Teungku, itulah Abraha. Jiplueng Abraha meucagak-cagak, Teungku, keudeh iwoe u Yaman. Meunan troh bak peubatasan Yaman, nyan keuh inan geupeubinasa oleh Allah Abraha, geupeubeureutoh dada. Jiteubiet lanoh deungon darah, maté Abraha watée nyan, dan gajah pun ikot maté seuketika. Sama dengan dalam peristiwa tersebut, hana meusidroe ureuëng pih nyang seulamat, mandum binasa. Singkat cerita, nibak malam 12 Rabiul Awal, nyoe deungoe beugét, keuneuk lahé Nabi. Deuh tadeungoe dua droe ureuëng inong lam saboh rumoh teungoh geupeugah-peugah haba ureuëng inong nyan. Nyang ureuëng inong nyan nyang sidroe beunama Barakah, nyang sidroe teuk beunama Bunda Aminah. Rumoh nyan, Teungku, hana jiôh deungon Ka'bah. Padahal ureuëng inong nyan ka jauh-jauh hari geupeurintahkan oleh Abdul Muthalib, geukheun oleh Abdul Muthalib, geuyue meungungsi keupada Bunda Aminah. Seuôt watée nyan Bunda Aminah, "Ayah, keu lôn hana lôn meungungsi untuk menampakkan keusetiaan lôn keupada Abdullah. Bah lôn mantong nyang meuneutap lam rumoh nyoe." Seuôt Abdul Muthalib, "Meunyoe ka gata peugah meunan hana peue-peue cit, daleh pih Ka'bah hana hase reuloh, mungken deungon beureukat ureuëng-ureuëng gata." Nyang keuh watée nyan geukheun, Teungku, oleh Barakah. Peue geukheun? Mi, peue geukheun lé Barakah? "Bunda Aminah, neujak éh keudeh droeneuh malam nyoe." Bunda Aminah? Ho, Bunda Aminah sagoe jih. Bunda Aminah, deungoe lé beutôi. "Bunda Aminah, neujak éh keudeh Bunda Aminah. Bah ubena buet-buet nyang na lam rumoh nyoe lôn nyang peubuet, keupeue cit lôn lam miet droeneuh, seudangkan droeneuh neupeubuet buet leubeh nibak lôn." Nyang geukheun lé Barakah. Seuôt Bunda Aminah, "Pakon neujak éh lôn malam nyoe awai that hantom beurokon?" Seuôt Barakah, "Droeneuh meuninggai suami na Abdullah, droeneuh neumeungandong 2 buleuen. Watée lôn hetong-hetong meunyoe kon bak awai malam, ka teuntée bak akhé malam droeneuh akan neumeulahirkan." Seuôt watée nyan Bunda Aminah, "Meunyoe ka gata peugah meunan, soe tajak kalon keu ngon?" Seuôt watée nyan Barakah, "Kutailah nyang na lôn teupeue nyang hana meungungsi." Ho neuh, peue geuseuôt lé Bunda Aminah? "Meunyoe nyan jak kalon keu ngon, bék. Kutailah bék neujak eu keu ngon, hai. Na neuteupeue han geubri eu Kutailah lé Bunda Aminah?" Rupanya Kutailah kon ka lheueh lôn peugah bunoe, meuheuet geuneuk kandong ata Bunda Aminah kandong. Lagée ureuëng droeneuh cit, watée neutanyong Teungku, soe neujak eu, hai ayah sinyak, soe neujak eu keu ureuëng untuk meulahirkan lôn? Ira bumah geujaweueb. Tingat ira bumah nyan galak geulinto geuhnyan awai, tapi jak eu. Bék neujak eu nyan, iwiet ulée neukée geukheun. Pane jak bin ku kan yai. Rupanya Kutailah kok gét ureuëng hana sapeue. Geuseuôt watée nyan lé Barakah. "Meunoe wahai Bunda Aminah, nyang na lôn teupeue tok nyan nyang hana meungungsi." Seuôt Bunda Aminah, "Meunyoe ka neupeugah meunan, hana peue-peue, neujak kalon laju." Ka geucok keusimpulan beudôh Barakah keudeh u rumoh Kutailah geujak. Meunan ka troh u rumoh Kutailah, geuhôi Kutailah. "Kutailah, Kutailah." Geuseuôt watée nyan lé Kutailah, "Labbaik, kuperkenankan panggilanmu." Seuôt watée nyan Kutailah neuteubiet u luwa neukheun, "Pakon malam-malam neujak keunoe?" Seuôt watée nyan Barakah, "Meunoe, wahai Kutailah, Bunda Aminah ka na tanda-tanda untuk neumeulahirkan. Meunyoe kon bak awai malam ka teuntée bak akhé malam gobnyan akan meulahirkan. Lôn jak eu droen keu ngon." Seuôt watée nyan Kutailah, "Hai, Barakah hai, keupeue keu lôn kajak kalon keu ngon? Lôn hana muphom dalam ilmu peurbidanan. Tajak eu Ummul As mantong mak Abdurrahman bin Auf, gobnyan ahli dalam ilmu peurbidanan." Cok keusimpulan, beudôh Barakah deungon Kutailah jak u rumoh Ummul As, geupeugah nyang bahwa Bunda Aminah keuneuk meulahirkan. Beudôh ureuëng nyan ban lhée teungku meutuwah, neujak u rumoh Bunda Aminah. Óh ban trok ureuëng nyan ban lhée keunoe u rumoh Bunda Aminah, rupanya ka na bidan laén nyang geukirém lé Allah Taala, peuet droe lam saboh riwayat. Lam saboh riwayat dua droe. Peuet droe lam saboh riwayat, lam riwayat laén geupeugah dua droe, meunyoe lam kitab Al-Barzanji geupeugah ma bidan untuk melahirkan Nabi Muhammad dua droe, Maryam dan Asiah. Mi, nan turi Asiah mi, ho ni likot. Nan turi Asiah. Soe Asiah? Soe Asiah? Peurumoh, nan seuôt lam kawan, peurumoh Fir'aun nyan droe. Hai, geumeulakoe sagai nyang geulakoe Fir'aun, tapi hantom peureunah geuéh ngon Fir'aun meusimalam nyang kupeugah beuôt nyan dah. Keunan tingat teungku Fir'aun 30 thon hana meupat peurumoh jih. 30 thon Fir'aun hana meupat peurumoh. Soe-soe nyang ikalon hana galak, ideungoe nama Asiah, ban ijak nyang na galak itok keu Asiah. Kon ka mupat, teuma Asiah poh hana tari-tari that geupeugah lam riwayat Asiah. Bahkan lam saboh kitab na geupeusifeuet kiban beuntuk muka Asiah lagak that-that memang ureuëng inong. Pakon teuma meunyoe ureuëng lagak jadeh meukawen ngon Fir'aun poh hana lakoe laén nyang tem na? Cukôp le trok toke-toke laén, teungku, ureuëng-ureuëng kaya geujak lamar Asiah. Tapi han jadeh kawen. Pakon han jadeh kawen? Kareuna peusyaratan geutat hék. Peue peusyaratan? Geukheun lé Asiah, "Lôn barangkasoe ureuëng lôn tem meukawen, teutapi saboh peusyaratan, bék neuba lôn, lôn keuneuk peutimang ureuëng chik." Teuma meunyoe nyan nyang jeuet keu peusyaratan, soe nyang ka tem? Taneuk meukawen pih lé geutanyoe untuk tapeuleumah-peuleumah bak ngon, untuk tameu'en-meu'en teungku keudeh u Sabang, keudeh u Brastagi, pajoh bak bakso makci keunan bak keunan u Cot Tarom Tunong, ya. Jadi meuhana teuk soe tem teungku ngon Asiah. Ideungoe lé Fir'aun teuntang keucantikan Asiah. Ijak teungku Fir'aun jak meurumpok ngon Asiah, ban trok keunan ban ikalon Asiah bit galak. Ibeureukah laju Asiah ipuwoe u istana keudeh. Hana peue peusyaratan bak Fir'aun, nyoe kon meunan buet kon Fir'aun. Ilôn geutat ingat keu malam peurtama teungku Asiah. Fir'aun teungku, malam peurtama cukôp brat meukarat-karat. Lé na sama ngon lakoe laén. Kakak meukarat-karat teungku Fir'aun cukôp brat meukarat. Geucok ija, nyan geukheun lé Asiah, "Hai, pakon droeneuh malam geutat meukarat-karat ilée? Ka hana malam nyoe, kon jeuet malam-malam singoh." Jadi kon teurlena Fir'aun, reubah Fir'aun teungku. Hoyong peuet reubah, geumeudoa lé Asiah, "Ya Allah, neupeuliharakan lôn dari Fir'aun durjana nyoe, ya Allah." Malam singoh phon neuteupeue teungku lé Fir'aun jaga teungku imeurumpok lom, cukôp galak keu Asiah, tinggai ata malam baroe, ka hana malam-malam nyoe na malam singoh. Imeurumpok lom teungku Fir'aun ngon Asiah meukarat-karat lom. Geucok ija sawa teungku, geubuliet-buliet lé Asiah, geupot teumuka Fir'aun, iteubiet angén lam lungkiek ija sawa, itamong lam idong Fir'aun, hoyong Fir'aun peuet reubah lom. Tiep-tiep malam meunan keujadian teungku, meuhana ata aneuk Asiah teungku deungon Fir'aun. Lé Asiah cukôp galak teungku keu aneuk miet. Meuheuet that-that keu aneuk miet, boh pané aneuk teungku ngon Asiah tiep-tiep malam hoyong Fir'aun. Ka keuh hana aneuk, rupanya teungku Fir'aun imeuzina, dimeuhubungan ngon setan jih. Dipike ngon Asiah, hana aneuk Asiah. Geukirém lé Allah Taala teungku sidroe aneuk miet rot Krueng Nil, itulah Nabi Musa alaihissalam. Lôn sét keu Nabi Musa bék ôk meupadum minét dah. Rupanya Nabi Musa teungku meutuwah, Nabi Musa alaihissalam geupeuhanyét lam peuti, iplueng keunan dalam istana Fir'aun, rot Krueng Nil. Ieu lé para deundayang lumpah tari aneuk miet nyoe, icok, ikhém teungku. Geupeukhém lé Nabi Musa sigoe, Meukhèk-khèk geukhém peureté para dendayang. Geudeungoe lé Asiah, "Hai, pakon ka buet that yub ilée nyan? Neutreun keu Bunda Asiah keunoe neukalon nyoe, aneuk miet leumpah tari hantom ku-eu soe meu-udeb kudumnoe tari aneuk miet." Ka keuh geutreun Asiah, geukalon Nabi Musa cukôp tari galak geuh. Geucok Nabi Musa geupeutamong di dalam istana. Rupanya watée nyan balih ipeugét aturan di dalam nanggroe Mesir lé Fir'aun. Apabila lahé sidroe aneuk miet di dalam nanggroe Mesir, payah poh maté mandum. Geupeuék lé Asiah Nabi Musa, ban ikalon teungku meutuwah lé Fir'aun, ka paloe. Nyan agam lagoe poh maté, ikheun lé Fir'aun. Geukheun lé Asiah, "Hai bék tapoh maté, nyoe peungganti droen dua uroe teuk." Leumoh Fir'aun bak peugah peungganti. Ka keuh cok keusimpulan, ka keuh leumoh siat ilée Fir'aun, tapi até hana rab. Watée ikalon Nabi Musa ikeureuléng lagée hana rab até, nyoe sang neuk miet ajaéb nyang poh kée dua uroe teuk sang. Ka keuh lam-lam hana rab até geucok Nabi Musa lé Asiah geupeuduek lam leumueng Fir'aun. Nyang watée geupeuduek nyan lé Fir'aun teungku ka han jeuet kalon teungku di ateueh Nabi Musa. Han jeuet kalon. Ka keuh lé Nabi Musa geucok keuseumpatan geugulong ju janggot Fir'aun. Geugulong janggot Fir'aun, lé Fir'aun hana teujalok keu tarek, sabab teuingat aneuk miet. Igulong, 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 kira-kira ka kong imat teungku, krak, itarek janggot Fir'aun, sakét Fir'aun, kri, ya iklik Fir'aun, pai ya itiek Nabi Musa u yub, ka hana rab até Fir'aun keu Nabi Musa. Nyan keuh watée nyan geujak Asiah, geukheun bak Nabi Musa, "Nyak, nyak, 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 ka kheun ayah aju sigoe, mantong bék-bék maté, ka kheun ayah sigoe keu Fir'aun." Geuhôi lah lé Nabi Musa seumeu udeb tok sigoe ayah keu Fir'aun. Meunan geukheun ayah keu Fir'aun, uma mangat até Fir'aun, ka teunang ilée siat. Lam-lam teunang nyan teungku meutuwah, até geuh hana rab. Ka, watée nyan teungku geukheun lé Asiah, "Hai, pakon lé droeneuh watée neukalon aneuk miet lagée hana rab até, peue curiga nyoe kon aneuk miet? Uroe nyoe tabuktikan peu kheueh nyoe aneuk miet ataupun bukon aneuk miet." Cok keusimpulan watée nyan, tacok ngeue, cok ngeue saboh piréng, cok méuh saboh piréng. Geupeuduek untuk membuktikan Nabi Musa apakah aneuk miet atau kon aneuk miet. Ho neumi, ho geujak Nabi Musa. Ho geujak Nabi Musa. Geuplueng Nabi Musa teungku bak méuh, geu-eu lé malaikat Jibril ka paloe peue ipeugét nyoe Musa nyoe. Geutreun malaikat Jibril teungku geupéh bak jaroe Nabi Musa, barô geumat geupeukeue Nabi Musa keudeh bak pingan ngeue. Keuneuk maté aneuk nyoe sang. Nyang keu watée nyan teungku meutuwah barô geucok ngeue lé Nabi Musa. Meunan geucok ngeue teungku geumat lé Nabi Musa. Geumat-mat, geumat-mat ngeue, geu-eu lé, i-eu lé Fir'aun ka paloe teuh. Nyan lam ka gawat lom hana tutong lagoe jaroe aneuk miet nyoe, aneuk miet ajaéb nyoe keuneuk maté kée inoe bak jaroe aneuk miet nyoe sang. Hana rab até Fir'aun teungku. Watée nyan meunan keuh geupeugét lé Allah. Geucok teungku arang ngeue nyan geuculok lam abah lé Nabi Musa. Meunan geuculok lam abah lé Nabi Musa, watée nyan tutong abah Nabi Musa. Pakon hikmah hana tutong jaroe Nabi Musa? Karena Nabi Musa pernah geusakiti Fir'aun tok sigoe seumeu udeb geuh, deungon jaroe nyan geutarek janggot Fir'aun, maka han geupeututong jaroe Nabi Musa. Tapi awak droen bék neujak u Mesir, enteuk neujak sipak Fir'aun bék tutong apui nuraka. Bék, awai digulong tanyoe u luwa keudeh di peunjaga. Peue hikmah tutong abah Nabi Musa? Hikmah tutong abah Nabi Musa karena pernah geukheun ayah tok sigoe keu Fir'aun. Geukheun ayah sigoe keu Fir'aun, tutong abah Nabi Musa. Singkat cerita, malam terakhir nyoe, singkat cerita teungku meutuwah, na sidroe teuk bidan nyang geukirém lé Allah Taala, itulah Maryam. Geucok teungku. Nya, soe geucok teungku? Geucok na Bunda Aminah. Geucok Bunda Aminah geupeuduek di dalam leumueng Maryam. Geupeuduek di dalam leumueng Maryam, geucok jaroe watée nyan lé Bunda Maryam, geusak rot takue bajée Bunda Aminah. Pakon teungku laén that adat meulahirkan biasa ma bidan rot yub, keujeuet nyoe ka rot ateueh geusak jaroe. Rupanya wajéb geutanyoe itikeuet, Nabi Muhammad lahir bukan rot keumaluan, akan teutapi Nabi Muhammad lahir teungku di bawah pusat rot ureuëng-ureuëng nyang watée geupeulahé aneuëk, watée geuoperasi, nyang keu teuntang nyan lahir Nabi Muhammad. Nyang keujeuet wajéb geutanyoe itikeuet malam nyoe na pai beugét, lahir Nabi bukon rot simacam nyan. Nyang biasa ureuëng lahé laén, lahé Nabi Muhammad di bawah pusat, hinan geuplah, hinan kheueh geupeuteuhah lé Allah, hinan kheueh lahé Nabi Muhammad lagée ureuëng geuoperasi. Nyan keuh watée nyan geupeutreun jaroe Teungku Bunda Maryam, uyueb-uyueb laju geupeutreun. Teurasa mangat geurasakan oleh Bunda Maryam. Teurasa mangat geurasakan oleh Bunda Aminah. Oleh Bunda Aminah. Pakon? Karena jaroe Bunda Maryam sangat lembut, Teungku meutuah. Kon lagée jaroe ureuëng droen bacut taho ngon canét. Nyang bacut-bacut, bacut-bacut geupeutreun, singkat cerita Teungku meutuah. Nibak 12 Rabiul Awal, nibak suboh beukah sedikit setelah fajar. Watée geukheun suboh beukah sedikit setelah fajar. Nibak 12 Rabiul Awal, nibak thon gajah, nyan sedikit setelah fajar, lahirlah Nabil Mukhtar, Nabil Mustafa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya inoe nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn lakée meuáh. Bék tapeuteulat that malam nyoe, karena nyoe acara bagi hadiah, nyoe terakhir, nyoe lagée perjanjian bunoe. Maka nyoe ka jeuet 'oh noe nyang dapat ulôn sampaikan. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.